Baluhali 2 kemp nombor 11 mazé ratiya 3ta baze oin dóijje, oin dóranor zoriya hodún gór fújar kiyór zoriya oin dóijje de yíanor babote hóbor. Yar fore Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime Malaysiar mazé asé de UNHCR ofisor mazé Rohingya ókkolore dhata marer de yíanor hálot ókkol saite giyé de yíanor babote hoiyum. Ar cécottún ICJ court-ot zodi Bormaye genocide goijjé buli hoi zodi fásala fúnadde óito gile hone hone cáñda faibo ar hon hon court-ottu cáñda dibo de yíanor babote aziya video mazé hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarík, 2 mac, 2026, aziyar hóborot mazé Baluhali 2 kemp nombor 11 bolok E5 mazé aziya rator 3ta baze acanok oin dóri uiththé. Oin dóranor zoriya 20kánottu beci gór furi giyé goi ar 10kánottu beci gór oinore rukibálla buli tará báñgi felaiyé. Oin kiyór zoriya dóijje de yíanor babote hóbor saiyé de héçe dhákor maincé hoitó saádde karun short óiyaré dóijje hoór. Cúrur mazé ziyántu niki oin dóri uiththé hítarattú fusár loiyaré ar baáttu honikka dóra diyaré giyé goi féla hoódde héndilla zana giyé. Ar oin zebábe tezir sáñte bari gil goi fura kemp furi zaibo buli ar maincé beci dhoraiyé, alhamdulillah, Allaye hefazot goijjé. 20kán gór furiyaré ar aicó 10kán gór bónor zoriya fura oinore tará rukibálla faijjé de héndilla fúna giyé. Malaysiar hókumotor dó Malaysiar mazé asé de UNHCR miliyaré 2026 Januarir 1 taríkka dóra Malaysiar mazé asé de 1,24,000ottu beci Rohingya ókkolore dhata ókkol mara cúru goijjé. Héçe bútore hás goiyaré de niki ziyólhánar mazé Rohingya ókkol asé híinore loiyaré age cúru goijjé de héndilla fúna giyé. Yar fore zaiyaré Malaysiar mazé zedún niki zaga ba zaga Rohingya ókkol táke beggúnore dhata ókkol maribo hoódde héndilla fúna giyé. Yíanor silsilar mazé gotó háliya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime Malaysiar mazé asé de UNHCR or zibá niki zimmadar asé híba loiyaré háliya dolo óiye. Dolo ónor fore Rohingya ókkolore zibá niki dhata marer keéngorí ar marer ar mumikká keéngorí maribo ar sáte hodún dhata maijjé yíanor babote mocora goijjé. Yar fore ziín niki mumikká dhata ókkol maribo yíanore kibábe asanir sáte ar bála gorí ar gorí faribo yíanor babote mocora goijjé. Ar Malaysiar Prime Minister e hoiyé de ziín niki Malaysiar mazé Rohingya ókkol táke ítaralla ekkán bála óde héndilla ekkán siddánto loibo buli hoiyaré UNHCR or zimmadarore hoiyé de héndilla zana giyé. ICJ, International Court of Justice or mazé 2017 mazé Bormar zalem hókumote házar házar Rohingya ókkolore mari félaiyé de yíanolla buli hoi Afrikar ekkán dec ziyán niki Gambia hoó, Gambiar torfóttun ICJ court or mazé Bormar uldha genocide or mamela goijjé de yíanot ICJ court or niyom motafek duní torfóttun ICJ court or mazé hítara fúnani ókkol fúinni ar duní torfor gobá ókkolore sáik goijjé. Ar zedún niki ICJ court or kaijjokorom ókkol asé beggún céc ónor fore ehón cúde baki roiyé de ahéri fásalagan. Tóile ICJ court or last fásala óibo de noóile 6 mac fore óibo, noóile 1 bosór fore óibo. Ar zodi ICJ court ottu zodi Bormaye genocide goijjé de yían sóiyi buli hoi zodi last fásala fúnaile, zedún niki Gambiar torfóttun asami ókkol diyé, e asami hín fottí ezzonore ICJ court ar sáte zedún niki duniyar mazé boro boro court ókkol asé, fottí ekkánottún hítarare sáza dibolla ekkán beci dhoóñr rasta kúli zaibogói buli hoiyaré The Organization for World Peace hoiyaré zibá niki OWP asé, íbar torfóttu ekkán háliya dhoóñr statement niyalaiyaré yíanore boyan goijjé de héndilla zana giyé. Yáni ICJ court ottu zodi Bormaye genocide goijjé de yían sóiyi buli hoi zodi hítara ahéri fásala dile, International Criminal Court ziyán niki ICC asé yían cóo loiyaré aró oinno boro boro international court ókkol asé de yíanottún Rohingyare genocide goijjé de asami hín fottí ezzonore zeddúr sáza diya foré héddur di zaibo ar sáte di faribo buli hoiyaré OWP torfóttu hoiyé de héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagile fottí bái añár YouTube channel subscribe goríbolla no foraiyó. Assalamu alaikum warahmatullah.